tagna misy ty fa misaotisaoty bakagny nahazo fiainagna tsara zegny izy nahazo fiainagna tsara feky zegny izy nagnano vie de star izy mandeha amin'ny avion patati nefa izy olo taloha tsara nagnano zegny de ino amizay nohon'izy zegny autant que izy le diplôme anagnany sy ampy le fahalalagna ankapobeny zegny fahalalagna ankapobeny fa boka le volagna atao tsy diplôme fa fahalalagna ankapobeny tsy ampy zegny raha eny nefa izy direct nisaoty direct nalaza ke sosikevitry na amizay aminazy ale maro tiako volagna fa ale direct andinga amin'ny sosikevitry za de près koa za avy mipody karaha tsy langitry blenga tsisy magnano ka tsy raha fahity agny ma 2 juin agny avy misy koragna no we Batonne nowhere vola azoko voalohany tandafy teto vola tosa miasa edy jiramana zao ko ty taminay tagny koa sambava edy jiramana zao ko vola vy karaha ty avy mampavesitra posy izy ty koa maromaro tsy matinjaly izy ty min'ny misy tany ilagna misy tany ilagna ty ozon'olo zegny vola vy karaha ty aty partout bon sosikevitry izy ty sao fomba mety mahatsara izy eto tsy andeha volagna hoe raha ihany nagnanjagna tsisy fagnendrikendriky zegny eketo olo jiaby samby nagnano ny vitany nagnampy olo jiaby de samby nagnampy fa embouteillage zegny embouteillage comment heure de pointe kake karaha be oriry keketsika sady za koa tsy nahita embouteillage karaha ty tsara tandafy metiana fa sipisipo angoma taxi moto za zegny atanagny zay koa fa karaha ty fa mangala taxi moto ya mbembesantsika elo olo magnanjagny ka fa tomagnana direct mbembesagna maromaro elo olo avy eo mivolagna so manjary misy ampodiana ndraiky afaka lefa nandre amin'ny commentaire ato raha jiaby tena andreo volagny oui bon izy ne anao rifiny afaka magnambara ndre so misy raha tena andreo volagny de volagniko eto amin'olo jiaby bon karaha ty izy alko magnapodipody vola karaha ty amizay le resaka lasagna atsika kasiky Samuel akamavandy akamarary nalefanody andro fety bon malahelo fô misy mampimoe hely ary za tsy magnadolo mimoe tafimoe aminazy safery ataondra komikomiky fo ke misy matafimoe de za amizay volagna akanazy za tsy olo mahay izy tsisy raha haiko be karakory mikasiky fiainagna anazy tsy maro raha haiko momba izy safe raha haiko nataony izy magnano senetinazy amin'ny Facebook patati patata eto koa za tsy agnadiso izy safe misy nivolagna hoe misy adisoagna anazy natonga izy karaha igny misy nivolagna hoe misy mivolagna hoe adisoagna karaha ty bon tsisy mba diso ndraiky fô misy ba karaha tsy diso fa tsy marigny karaha zegny zegny donc azo lazaigna izy tsy diso le izy fa tsy marigny le olo magnady izy
ndraiky rabekiny. Bon, bonne année malôha jiaby. Karaha ty ndray raha afaka volaniko malôha direct ataoko amin'ny hoe karakory fahaizako samiel, za tsy mahay izy koa diso andre mety magnitsy fa za tsy mahay hoe mankory samiel zegny na olo mankory fa zay ndraiky fa fanojy ndraiky za fanojy izy nampigiako toaka tsy nigiaka nefa ngia mamango fo minday tafara de karaha ty mizay regniko tamin'olo hoe samiel zegny tsy nandalo école loatra de tsisy raha hainy firy de misy nivolagna hoe mpivarotro mofo zegny asanazy taloha mivarotro amin'ny dité tsy akiny bon afaka raha karaha zegny afaka mivolagna ndre za koa diso afaka mivolagna de izy tsy nandalo fianaragna nefa sarotro be manko amin'ny fiainagna anao mba tsara hely anao nandalo jusque T5 fo tsy mila managna baka mankory fa zay le volaniko hoe mianara na zay ty mba sahiragna ohatra mandeha amina tany ohatra mandeha ivelagny karaha ty fisaoragna edika zagnahary mba nahita hely andafy nohon'izy tsy mahay raha maro tsy maintsy ho karaha igny fô izy na aiza tany ombany sa fiainagna igny tsy ho hainy izy zere hoe karakory mijery laza de iraha nahazo izy igny amindray tampoko loatra aminazy za fa avy nisy olo nipose question amina andra raiky anao mbola za tamindray mbola kelikely mbola tsisy olo mahay za maro kebaka misy olo mahay tsy mbola lazako izy tsy vitsy misy olo hely mahay za tsy maro fa par rapport amin'olo sasany za mbola tsy dia hain'olo loatra de nisy olo nipropose amina anao ke ko vidianako 4x4 andro hafa agny ino izy anao za volaniko toragna direct comme aizanao 4x4 zegny nagnino ma izy o za fa na raha nazaho 4x4 fo tsy haiky te fô nazo 4x4 be te za toragna baka za satria aia ma za tsara nagnantegna hoe zay tsy managna moyen vidy 4x4 zegny nefa nazo 4x4 de tiako volagna amizegny Samiel zegny nalaza de izy nalaza igny ary laza io tsy olo jiaby zegny madigny azy ary izy nalaza tegna nalaza marigny plus que za baka tsy malaza fa hain'olo na olo mahay za mbola vitsy ankilan'olo mahay izy marobe olo mahay izy ko ino izy ty izy zay amizay sahiragna hoe safe izy nalaza igny hoe neveriny hoe nohony tsy fahaizan-draha maro nagneky fô izy amin'ny ino izy ty raha nampagnanaovan'olo azy de izy tamin'ny fiaignanazy koa zegny nohony izy nalefa tatana nohony zain'olo maro olo jiaby tipetaka aminazy safe izy malaza namaizan'olo fiaignana tsara amizay izy namaizan'olo fiaignana tsara nazy fiaignana tsara igny amizay sarotro baka impody afara anao koa nahazo fiaignana tsara nandoko ohatra ny raha niespéreny tamin'ny fiaignanazy zegny raha nahazo izy de ino malazagna misy ty fa misaotisaoty baka agny nahazo fiaignana tsara zegny izy nahazo fiaignana tsara feky zegny izy nagnano vie star izy mandeha amin'ny avion patati nefa izy olo taloha tsara nagnano zegny de ino amizay nohony izy zegny autant que izy le diplôme anagnany tsy ampy le fahalalagna ankapobeny zegny fahalalagna ankapobeny fa baka le volagna atao tsy diplôme fa fahalalagna ankapobeny tsy ampy zegny raha eny nefa izy direct nisaoty direct nalaza ke sosikevitry na amizay aminazy ale maro tiako volagna fa ale direct andinga amin'ny sosikevitry za de près koa za avy mipody sosikevitra amizay amina manokana sarotro be nde gnampy izy amina manokana zegny sarotro be gnampy izy fa nefa ndraiky misy raha afaka agnampihagna izy exemple miadresse manokana zegny asa nanagna page Facebook izy tamin'ny agnaranazy hitantsika réseaux sociaux zio fa maro raha azo atao izy azo agnodignana vola de nisy page izy tamin'ny agnarana anazy nalaza haiko tsy izy mamaly raha jiaby
Ya bon, raha azo atao amin'izay aminazy za tafamaky commentaire-n'olo. Misy olo nanagna page-nazy io zany, tagna page-nazy, mi-adressé hoe tagna page-nazy. Réseaux sociaux autant qu'ils mahay magnano pub. Tsy hoe mahay magnano pub izy fa afaka magnano pub zegny le page. Afaka atao tady vola zegny page io sa magnano publication-n'olo, magnano pub-n'olo, miara-miasa amin'olo de le olo mitana page am'izay page-nazy igny magnamiela para izy agny. Magnamiela para izy aminazy hoe mbo antifasagna raha hely mbô sansasany na ambanina antsasany fa i page io zegny page-nazy tsara ampiasaigny fô. De raha nataony amina aiza zegny pub afaka hoe karaha comme misy ohatra raha mampidipiditra clip aby ohatra réseaux sociaux fandatsagna clip hoe magnefa zao anao de publien-jare clip de afaka ahodina amin'ny raha karaha zegny zegny page-nazy fa page-nazy fa matanjaka be zegny edy malôha e. De faharoa am'izay ity amin'izay le lafiny MP